Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. O dopha Tipraland, chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang mungwi se swkang khlaio dophano. Bolongle tokre mokosa suru. O besko naina. Tini oro tamni bagwi program panda songchajakmani? Tini nono hambai media rokno. Tini 4 tarik March, 2009 ni 4 tarik March o chini IPFT, Indigenous People Front of Tripura, IPFT party songchajakmani sal. Tini bai 16 tomo bini songchajakmani sal. Abo tini sara Tripura o district wise chini IPFT party ni foundation day hisabe palaijagwi tongo. Tini oro chwng Basaibari ni, oro je Khowai district ni wngwi Basaibari ni oro Khorang, hachwkni Khorang community hall o chwng Khowai district ni charta chini division tongo. Teliamura West, Teliamura East, Khowai West, Khowai East, charta division twi chini je Khowai district, o district level foundation day chwng tini oro palai. Sir, joto jaga o da abo hai tini achaimani sal joto jaga no, joto jaga no, je jaga joining program kwbangma jaga wngwi tongo. Chini Kanchanpur o khub kotorma program wngkha, aro rally wngkha, Gondasora bo rally wngkha, abo khlaiwi tini khub kotor program foundation day no palai. Sir, bwskang salo IPFT rokni bwkhak tei bwswk jora tei kwrak yapri semung rok bo bahai wngwi tongo? Abo norok kisu din pore no sai mannai clear khai IPFT abo kuno wngkha samaya kubui kok swrapsa chini 2023 ni election jorao bibhinno karone political party ni bibhinno baksa baksa political party ni uthan kasajakmani ei sob kwbangma ghotona ni karone kisu ta durbol wng thangmani dol ni jara dol jo kwrwi borok rok chini leader rok yakarwi thangmani karone IPFT kisa durbol wng thangkhe, kintu 5-6 mas ni bising chini IPFT party tabuk prai agini condition o phai sokphaikha. Norok bwskango salni nuknai, bwskangni 1 bosorni bising IPFT sei 2017 ni je mut, je single ekta political party, je political party no Tripura rajyoni jottoni slai kotor regional political party wngnai, obo hai khe chini IPFT party tabuk agugwi tongo. No doubt abo wngnai. Chwng o asa chini tongo. Hambai sir. Hambai.